Hey everyone, jotono hai television channel rolam shoge. Atini hike angwai shuna auto kaza ke video no start khai raha. Wate be kisa wawai tong nai dine ono mana. Wate be check wazak. Bor jaga batang jang nai gun tikri hai don le lamong laijak. Ang sai chung ya khorok noi an logoti khorok sa tong ne ronno gai manai nai di. Ule an loge wote khorok sa borok ni norno samani. Asyana rikshaw kasajak Udaipur sokpaijak jeng tabo hingke naidi. Finally jeng tabo Udaipur sokpailaijak basi bai. Anu bos homan koi chali am pasi mama sawo. Gangsa. Hingke tabo jeng thanglai dong taon bisingo bor jaga o hanai nyorno phunongnai jeng tini wati yo siung khalaijak. Wati siwai dong haban ong khalaijak jeng khoroni no khoni hazak khoroni biang ore laila songjalai. So naidi rok yang jeng tabo riksha baike thanglai wi tongo taon bising digi agpa phaya dagla han belani Udaipur ang. Hingke bor dugan no jeng hanai jesuk phunungma sak ang phunungnai ni rok no. Temen hingke wati wai tongo do jini yago sati khungsa khorognai. Hingke jeng tabo riksha ni lamong goi thangi tonglai laha kaisa dugan no. Naidi ni rok jeng bor dugan no phai ule naidi. Angle mangsalai najamaya basi si tomarok na nainai legerano hasongoi bisingo phaidini rok bo naidi jengbai baksa chak sajak jeng tongo aisino. Ang saijang no chak managra naisik ang naidi yang bono naidi mokhang rwjama ang tongo. Yang naidi manui habai mani phaila haike haino khosai rongoi tlang thothok. Abono rang kwrui paisa nahi he namaya abono angke nirok no phunugoi simi dlangnai. Borok hajak naidi ni rok angbo hajakma najajamaya ba naini ta nai simi thangnai mokol no simi mukhai roi kalang thangnai. Asuk khe naithok manui phangmani. Rangjak door no nadi naidi bwswk morok tabok rangjak. Nono phunukro laha yango naidi bisingo bo tongo bini basi chuma swkang nai nailegirano. Bo size rok khuna tomano nainai tomano naiya. Mono yang rok angke nai tongkho naidi ni rok bo naidi. Morok bai mani na manaliya na asuk khe morok bai o tabok. Rangchak morok masi 70 laijak hingke toma salai sinai na. Le tomarok no gari rok paijak ring rok akrok gari rok paijakla. Naithok namayo emo sang khe naithok jakla naidi. Ani mokol si alka bese. Bo khe nai tongo yang basi hingke. Bo hingke salai nanai sipaio basi boni upilani risupru deho bofru toma khe bwtang bai chowon nai hampoi sao hingke bono salai nanai bo phaio khe nai tongdi. Naidi wakhung hingke omo jat sui deho tangjak boni bomoni yastang naio. Tabok khe mo nailai philang kha naigiradi gama boro nai tongmanai. Hingke so asuk nirok le bomo hai rok hajak bai kisa sabai do wakhung rok haikok mas nailai laha do abono kisa design kwchang agini design kwchang kwtal bo tongo ungo tamo gul khe berjaknai jaga rok tongo. Hingke ulo naisidi yang phunuknai ang naidi ni rok nukma hana asuk naithok rok no hajak fano namaiya rang sikok sao rang hingke tamo hingke top jar wakhung nailai laha naigiradi bomo naithok. Bomo naithokjak ni rok kisa nai sabai di do wakhung budul toho salaimani bo khe malik oroni naidi naibaigiradi bomo naithok. Emo naithokjaka ang. Thongpari marketing pailaibo tabo hingke cha dogana cha nongai dong. Hinglaijak. Nang kisa khushi hinglaina tini. Look at this. Udaipur town. Baba. Churok phal tongbai. Hatui ur basrang salai. Hatui. Oh, muthai rok paidi muthai rok angul rok. Bridge gura thanglai. Bridge
रिक्सा बाय थांगासिनो इखो बायनो र' Mana pakai tulang masalah. Anggur kakak? Bisa? 40 টাকা po. So? 15 টাকা. Nasi. Rồi nhịp thuyền này xuống hết luôn. Làm sao để phong lại đi Cái này đây. Chalo. Harba mode. Làm sao cái bà sao cái sẽ Sutabo hingke जों nogni sorry Udaipurni phirok laijak Udaipurni phirogui tabuk thangai tonglai laha nogo watui tabo hingke thakjak nang laha puilafru kisa kisa waha sutabo hingke जों teisa nogo sokpai laijak manui gatal rok khuloknai tongo naidi yang tama rok जों bai tobo khani rokno tabo kaisa kaisa ke khulogui phunuknai naidi le rok sungdi do sobani bomo toma bo sungdi hingke ang norokno sanai norokano comment khai sungdi bomo sobani bo tamani bongkha norokano sungdi hingke ang sai khwnaroknai oro tono nuk tongkhana bomo toma paijak toma gri toma tong toma pai tobo kha chwng nirok nuk tongkhana hingke bomo sobani bo nirok sungdi ano hingke ang sanai nirok comment khai di so asuk video no kolokma khailaiya khe जों tei kisisa morok naibela hingke nung mwthak laisinai tamani hingke video belai kolok hingke nirok bo akaijaknai boring nangjaknai hingke munbangui no naidi nirok oro जों toma rok pai tobo kha kainui mo hingke amo kaisa naikredi khulogui naithokjak hingke tei comment bo khai sari do hingke nirok oro puilani video bo nuk mane yaphang dige bo nuknai nukana hapono mo ang naithokjak lahai topi pailaha hingke khonjo waisa video rok nirok ano kanjak khe nuknai hingke naidi nirok afro sadi ang video khaifru bo kanai no hingke uanbangui nirok tamoni chiming bomo naithok laha nirok ano kisa comment khai sabai di do hingke asuk nung sithung asuk video rok rolia jotono no hambai tata bye bye good night.